Amadi yang sebiru bai penemu memuktada ikai kono boceri lanthokchakhiba seireng Nacha Lanjare Ema numit asi kauraba raidei sasa kheba singjauna phuktatlaga pukibagum manipuri singge thamoida kokleroidaba maichak phangkiba numitni mama oibisingge thamoida maichak ani phangkiba numit amana macha setna khaina bagi amana iramda mikha pon ki bagi mikap mirao kholna nin ki banumi lai jane imai cholaga pin jari ba khongjom turial da iramdam ne mikha pon danaba kathok laba mapari singi hakchang dagi chin tharak pa ikena imai pararabada iramdam gi damaktani khanduna penthok ki banumi Adubu ngasidi namjan namthepiraba hakchangdagi chen tharakpa ike angam ekhoi masen hanabagi ike selja thumjana kongoi hukraba hakchang imagi khongje taibangi minok maisada langthingnariba kokset oina turel singse thalalle natara amuktadi ningsingyu lusingbasing namlaroi khanglaba phawbada tungi mirol yai fanabagi damak thangi sate ulamlaga nokna thawai pontha pigirumba athobasingdugi mathauna maringje adubu ngasigi phangnai basingdi monpa monte fura dalal gilangda nokna iramdambu yongna tan yelani saukhatbagi minda iramdamna sautharagi hangana amuktang diyengsi Khongjom lan phong kaire tabada thamoida maichak uduna leiramniba phibamda apunbegi saktam kannaba kanglu phuruk ki khetnaba tungoinaraga iramdam ijatigini khanduna ningol machai khoigisu thaudang lei khanduna lan ki maikai pangi aduga ngasina karigi nung atekpagum oiraba punba thangni isingdi yanbagum oiraba manaba ekhoi masen amana amabu singthanadriba iral khangdana iral thaidoknabada iral oi thadok khuding wathok kaya aigi magi atatai oinariba akoi su khandasina hasing inkhallakpagi nuwai khuding thadoklaga khutta thangsang paiduna yeknaba khuding singnakiba thawai ga haksang khainakiba tungi mirolgi yai phanabagi dama adubu makoigi masa manau singdi iramdam miramda yonsiluraga madudagi phangakpa sel kharana mori digi purappa mori madu charaga mangsilakte batungi yomisi wahai dakhak phawna pharibana hasi thabak yautraba khutpi gi landa hanba leitraba maham daraba tungi yomisi oh punamak mang batariko Athobasingi sadana udasing Yahuro athobasingi sadana udasing Sindanong sani lawingay asimbanong sana sa kilaway Khongjom turin torbanda Laikol kaya dagi helagpa Miyegi lay kuyok ki mawita Maanatraba kangluk kaya gi Amato oibagi Thamoy gi laikol gi Laikan suna sa alusi Khongjom turin torbanda laikol kaya dagi helagpa miyegi lay kuyok ki mawutta maanatraba kangluk kaya gi amato oibagi thamoy gi laikol gi laikal suna sa alusi leirangda mitadaba thobasingni nungsinaba pamnamba maparisi khaibasing sangna pomda khusamnana apunbagi kholau laurusi Aikhoisu nakhoigi chadanodani aikhoisu nakhoigi nathauna maringjen yawi aikhoisu nakhoigam oigani iramdam aikhoina kangani aikhoini iramdam senagani imagi damakta aikhoi lei khebe singsang na pomda khusam nangna amuktadi lawrusi aikhoisu nakhoigi chadanodani aikhoisu nakhoigi napari aikhoisu nakhoigam oigani iramdam aikhoina kangani Aikhoina iramdam senagani imagi damakta aikhoi leri imabu amu hanwa hallaroi Nacha Lanjare Ema Nacha Lanjare Ema punamabu khantu